Всем привет! Всем гостинцам, всем одноклассникам, всем друзьям, всем землякам. Всем привет! Дай Бог вам здоровья, дай Бог вам счастья, чтобы были и у всех, чтобы все нормально, семейное благополучие. Поехали! Раз, два, три, четыре. Golena zauto sić, to jest smak, to jest smak. Golenu wuta toczyć, golena zauto sić, to jest smak, to jest smak. Ono najlepszy za to na żyć, ono najlepszy za to. Hac, modela to ciuci, hac, to jest smak, ej hac, to jest smak. Ole nad patełda hac, modela to ciuci, hac, to jest smak, ej hac, to jest smak. Ozumaj ręci za to mona ci zawda tarmoganda. To jest mol zamena, to jest smak, to jest smak. Ci zarda tarmoganda, beton jest mol zamena, to jest smak, to jest smak. Ozumaj ręci zarda to mona żyj, ozumaj ręci zarda